Señores, Normotos presente. En el día de hoy tenemos una Apache RTR. Esta motico es 180. Señores, esta motocicleta presenta un problema cuando va andando, cuando va en cambio la motocicleta. Tiene un sonido en la parte del motor y la leva de clutch comienza a vibrar, como cuando la motocicleta es de ABS, como cuando hay un frenado en seco. Así hace la manigueta, comienza a vibrar y comienza el sonido. Ya hemos destapado aquí en el clutch y rotamos, y por medio de la rotación sabemos que las balineras están picadas y la balinera y la parte de atrás, como podemos ver, está totalmente desarmada. Igualmente, si es canastilla o es balinera, está desarmada. Entonces, para que tengamos precaución cuando tengamos estos síntomas en esta motocicleta. Si no hacemos eso, como sabemos que aquí va la manzana de clutch y aquí va a ser la fuerza, el eje primario con la cinta a la manzana, cuando metemos cambios se va a comenzar, si no hay una rotación perfecta en esa balinera, va a comenzar a jalar hacia un lado y por ende nos va a comenzar a hacer el sonido con la fuerza, nos va a comenzar a dañar los piñones y el eje primario, el eje clutch. Entonces, para que tengan precaución, ya sabemos, esta motocicleta anteriormente ya hemos subido video por este piñón de lubricación que también molesta, tiene los dientes muy delgaditos y a veces la motocicleta se frena, es porque no lo reemplazamos. Debemos reemplazar ese piñón también, piñón de lubricación. Entonces ahí les dejo ese detalle. Motocicleta con balineras del eje de clutch o eje primario defectuosas. Toca cambiar, reemplazar las balineras de la caja, toca destapar el motor completamente para hacer ese trabajo. Listo. El cliente ya tiene como 8 días, la estaban dando así, pero ya se percató y la trajo de una Normotos para mirar el problema. Así que ya le estamos haciendo el trabajo, señores. Listo. Balinera del eje primario, eje clutch defectuoso. Balineras de la caja, Normotos presente.